Kouma fer piman ourit, zot kav gard li dan zot frizider, li res 2 mwa, 3 mwa, san li gate. Chek mo teknik. Bon, mo pou servi ourit. Sa se ourit fre, mo fek netwaye, enn ti ourit sa, pa gro ourit, savedir to servi bann ourit ki ena bann ti lapat koumsa, dakor? Pa bann gro lapat, hein, bann ti lapat koumsa. E lerla mo pou servi piman, nou fer li vinn piman ourit. Bon, premie step, nou al kwi nou ourit. Gete la mo karay dan sa dife la. Eski mo bizin met delwil dan karay la, dan kwi ourit? Non. Li bizin koumsa mem, san delwil. La, nou pou les nou ourit larg so delo, parski li enn ourit fre sa. Li pou kwi par limem. Nou pou atann li larg so delo, lerla so delo pou sek net. Lerla nou pou servi li, nou pou avek nou piman. La nou kouver li. E la mo kouver li. Anmemtan mo ourit pe kwi, nou al tir tou sa baton la dan piman la. Nou al tir li. Ala, li fasil sorti sa. Zot pran sa, zot kase. Tir li, nou bizin tou piman koumsa, hein. E la, mo fini met mo piman azour, mo pran mo piman, zot lav li, zot fini lav li, zot met li ladan, nou kraze. E la, enn teknik ki mo pe montre zot, piman li linflamasion. Zot met enn bout safran ladan. Safran la, li pou kraze ansam. Safran la, li tir linflamasion, li. Savedir zot manz li, zot pa pou gagn lestoma brile otan. Mo fini koup mo safran, met li ladan, nou kraze. La, mo fini kraze, mo bizin kraze ankor finn, mo met enn tipe lwil doliv ladan. Nou rekraze. E la, nou fini kraze. Get bien, nou pa met delo, nou met zis enn tipe lwil doliv ladan. Nou kraze otan la. La, aster nou al chek nou ourit. Get enn kou, nou ourit pe bien kwi. E ena ankor delo tou. Nou bizin atann sa delo la net sek, les li kwi par limem. Dakor? Inn kwi pre 5 minit. Mo servi enn tipti ourit ladan, sa, enn kar liv, vwala. La, ourit la, so delo inn preske fini sek. Nou atann li fini sek net, hein, li bizin sek net. Tou limidite bizin fini sorti. Lerla nou pou al kraz sa ourit la ansam ek piman la. Get li la. La, mo ourit inn preske fini sek net, so delo. Pena nanye ladan. Li koumans kole anba. Dakor? La, nou tir li, nou atann li refrwadi. Lerla nou met li dan nou Moulinex. Mo ourit inn preske fini refrwadi, nou al kraz li ansam avek sa pes la. Ena boukou kamarad servi ourit sek, me mo pena ourit sek. Nou kav servi ourit fre isi, depi dan Moris isi. Donk, dan lemarse, ena plis bann rodrige ki bann piman ourit. Me mo pou explik zot sa sertenn teknik. Bon, nou pa pou met disel ler nou pou fer sa piman ourit la, parski ourit la, li deza sale. Ourit, ler zot aste li dan lamer, li deza ena so disel ladan. Bann kamarad ki ena tansion, zot kav manze si, li pa pou otan sale zot mazarou, zot kav goute. Gete bien, mo pou remet enn tipe delwil doliv ladan. Seki met delo, li pou fini gate vit, me si zot met delwil kraze, samem delwil la pou prezerv li. Aster, nou al blend li. Gete la, mo pes piman ourit inn preske fini pare. Aster, si zot anvi, zot kav konsom li koumsa, la, li bien bon osi la. Me si zot anvi ki li ankor pli bon, nou kav kontign enn step ankor, nou al frikase enn tigit. Dan zot karay, zot servi sem karay ki zot kwi zot ourit, zot met enn tipe delwil, pa boukou, ala, sa delwil la ase la. Lerla zot met enn tipe lay, les lay la bien rousi dan lwil. Kamarad ki ena problem lestoma, zot pa bizin fer sa step la, zot. Lerla zot met zot piman. Dakor? Rousi zot piman bien. Zot pa servi dife tro for, zot bizin servi mwayin fe, koumsa la, ala. Lerla zot rousi li dousman, dousman. Donn li so letan. Anba la pa fer nanye li, li pou vinn enn tipe nwar mem, parski ourit la, la nou les li kwi. Nou les lay zinzam la rant ladan. Get bien, zot pou bizin rousi li koumsa. Savedir tou seki dan karay ki brile la bizin rant ladan. Samem gou ourit la pou rant ladan la. Dakor? Met enn peti kwiyer de sik, lamwatie kwiyer de sel. Pa boukou. Dakor? E vire parey. Vire ziska sa bien melanze ladan. E la, mo fini kwi li. Bon, kamarad, seki pena kolesterol, zot kwi li dan sa fason la, li korek. Me seki ena kolesterol, zot pa bizin kwi li. Zot gard li, kouma nou kraze laba, zot direkteman zot met li dan po. Zot konpran, hein? Sa se enn sistem ki mo pe montre zot. Me normalman, nou pa manz boukou, ok? E sa, zot kav servi dan zot minn, tousa. Zot bien fini rousi li pandan 5 minit dan peti fe, dakor? E la, get sa, mo karay, li finn pli nwar aster. Sa gou ourit inn rant dan piman la. Aster nou al tir li, nou al stor li. Zot servi enn po ki bien sek andan. Zot tir li, zot met li dan zot po. Tourn li bien. Ler zot pe stir li, zot bizin fons zot kouyer bien anba, gete si anba pena ler. Pa bizin ena ler anba. Zot trouve la? Ankor enn fwa, tourn li bien, gete bien. Pa bizin ena ler anba. Dakor? Met zot kouyer bien fonse. E la, mo fini met li azour. La question se pose, eski mo bizin ranpli li ar delwil net lao? Wi ou pa? Non, pa neseser. Parski deza inn kwi dan delwil, nek ena kouver li, zot met li dan zot frizider. Ayla, piman ourit, li bien fasil pou fer. Mo donn zot enn teknik, se zot trouv mo lame zonn, met safran, koumsa li kalme linflamasion. Me boukou kamarad ki gagn douler, mwa mo dir zot, pa manz piman, parski piman, li ogmant sa linflamasion la, li fer to douler vinn ankor pli for. Aster, ena de kestion zot kapav poz mwa. Eski mo ti oblize rousi li dan lay, sa piman la? E si mo'nn rousi li dan lay, eski li pou fer mwa gagn kolesterol? Wi, parski ler delwil la li sofe, li fini, li sanz so konpozan, alor li vinn bad fats, dakor? Me si mo pa ti rousi li, dakor? Savedir li sorti dan Moulinex koumsa mem, nou met li ladan direk. Be la, nou pa'nn frir delwil la, nou pa'nn sof delwil la, la, li pa fer kolesterol. La, li bon pou to lasante. Aster twa to deside. Si to anvi frir li, store li, swa to anvi store li koumsa mem, manz li parey. Sa, li depan lor kamarad seki enn, swa li so kolesterol for, swa enn seki pena kolesterol. Sannla, seki mo'nn fer, se pou bann kamarad ki pena kolesterol. Me so gou, li preske parey. Dakor? Aster, dernie step, kifer mo'nn met enn tipe disel ladan, enn tipe disik ladan, se mo'nn gout li. Si ourit la pa ase sale, lerla zot met enn tipe disel anplis. Si ourit la li deza sale, pa neseser met disel. Kifer nou met disik, se li balans gou la. Mo espere to'nn konpran kouma fer piman ourit kot twa ek fer li pou tomem. Li bien ekonomik, pena pou al aste 75 roupi enn po. Zenn, mo panse zis 20 roupi ourit, enn ti ourit ladan, ek 15 roupi, 10 roupi, 15 roupi piman. Travay la inn fini. Retrouv twa dan mo lot video, si to kontan kontign kwi avek mwa. Ek like nou, follow nou. Mwa se Petit Danish de Grand Gaube. Pa bliye, mo ti montre zot met safran ladan pou anti-inflamatoire, gard zot lapo ankor zenn.